se pathelong le lapen achugiding e jenda thelong le den Karam kor benglo pini lamajan ke alo don kimi lamajan mate film amen ke parlen parlo labang so lamajan mate film official trailer upload poni gelo ilitum labang so lamajan mate film non ke bangji jonel karbi youth festival 21 October ani se release pan labang so lamajan mate film labang so lamajan action laben comedy ilitum te eglong po labang so lamajan chapajan tung melai khenlo bijoy lekhe kiran ingtipi Malin ing TV Tom GT terang Vicky Langne Prem terang Dilip B mati Bikhamazon Crosswell Timung Lapen Nigom Ronghang alang tumpan ilitum labang solang mazan mati film nong alang tum japadan te iglong po Parlin parlo labang solang mazan mati film han ke tok abang phu mate director don abang phu men ke bijoy lekthe lapen labang solang mazalong ke kan kathan don mate makeup don abang phu men ke Ricky Teron lapen labang solang mazan mate film han producer abang phu men ke Ram Teron lapen co producer abang phu men ke bijoy lekthe lapen labang solang mazan fan editing mate mohorken don abang phu men ke Bis Morang mate Dreamscape Studio Iltum labang solang mazan mate film non ke bangji Jonel Karbi Youth Festival mate Durga Pyaro Youth 21 October se arang tum release pon ikpo labang solang mazan mate film asile tum full video le tum chong hong ding nang non ke bangji Jonel Karbi Youth Festival la hot na tum ani bang iltum Karbi ang lopan kise thangplong video mate actor actress video lang verite na tum hetse ke lo sen kabin non pini lamazan klasi kang ton lo kur bang thu